ハワイ島は、ヒロにあるパフォアですかね。パフォアにある。そうでね、プナ地域、ここら辺プナって言うんですけど、ヒロからは、車で30分ぐらいかかります。に、ありますネイチャーケアさんにお邪魔しています。はい、トム先生と奥様のまゆみさんです。今日はネイチャーケアについて、インタビューさせていただこうと思います。まず、トム先生に伺いたいと思います。ね、奥様が、通訳してくださいますので、まずトム先生はなぜこのハワイの地に、このネイチャーケアをお作りになったかっていうその思いを語っていただければなと思います。はい。Why did you choose this place? Okay. To build a nature care. Around here is Earth. We're on the Earth. And the Earth, in the most amazing spot in the Earth, center, Hawaii. ここの周りがですね、ちょうどトム先生ヨガとかエナジーワークするようにちょっと高くしてあるんですけども、これを地球とすると真ん中のパワースポットがハワイになりますね。United States, Japan, Australia, Hawaii. So equal in the exact middle. でハワイは特別な場所で、アメリカ本土とか日本とかオーストラリアとかそういう大陸からすごく離れて同じ距離で真ん中にあります。So everything is a message, is a symbol. So, where do we want to live? In the center. So the center, away from the problem and not center. So same with us. Energy down, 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 center. Power, peace, pleasure, love. Number one. で、どうしてここを選んだかというと、だって長いんだもん。Fun. It's okay. 褒めないとダメなんです。話しすぎちゃう。Power, peace, pleasure. Yes, here. そうですね。で、大陸ってやっぱりいろいろな忙しかったり郊外とかそういうものもあるので、そこから一番離れている、場所を選んだということです。So number one, center. Number two, it has the tallest mountain in the world. Wow, Mauna Kea, tallest mountain in the world. でマウナケアは世界でね一番高い山と言われています。これは海底から測った高さですね。エベレストじゃなくても。そうですね。エベレストとかはもう陸から測ってるので、もう海底からハワイ島っていうのはもう溶岩で吹き出してできたところなので、地球の中心とつながっているという。So just like that energy, just like us, we want that to come up. But tallest mountain in the world, Mauna Kea. But we want more. Biggest volcano in the world here. So now it comes up. Open. Wow! More peace, more pleasure, more love. あと、キラウエアがですね、一番大きい火山として有名ですね。And then another mountain comes up, tall, and goes out. Biggest mountain, Mauna Loa, 100 times bigger than Mount Fuji, biggest in the world. でマウナロアとね、いう山があるんですけども、これも世界で一番体積があると言われていて、これは富士山も日本だと結構大きいと思うんですけど、それの100倍あると言われています。So all that energy up. Whoa, amazing. So to be most powerful with all that energy, I can't be closed. I need to be open, safe, powerful, love, peace, pleasure. More, please. でこういうふうにたくさんのね、エネルギーが、集まっているマウナロア、マウナケアとあとキラウエア、そのパワーの、山がですね、この一つのハワイ島に集まっているということですね。でここにいるということは、もっともっと私たちもパワーとピースとプレッシャーをね、あとラブもね感じていきたいということです。So with all that energy, why here? So here's now Big Island, right? And here's Mauna Kea, and here's Kilauea, and they come down, mountain, down, mountain,
down, down, down mountain. And right here, Angel's Landing. Right? はい。 And right here in Ocean, big bowl, big valley うん down. So it's like, wow. でマウナケアとかキラオヤのですねエネルギーがこうちょうどこう流れてくると言われている場所がここなんですね。プナ地域と言いまして、なのでここはすごくヒーラーの人たちも多いですし、その溶岩も結局去年ね噴火しましたけども、流れ着く場所になってます。それだけこうエネルギーが流れていくという。So Healing Island, Big Island, is all that come up, and then all that energy has to come down, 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 down. So volcano, waterfall, open, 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 more peace, pleasure, fun, love, love, love. Amazing! Thank you. Yes? So that's why here, then round house, yurt, same, circle. So big, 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 big. So when you step into circle, into circle, into circle, and the real circle is right through the middle. で私たちはそのエネルギーがですねたくさんこう流れている高いところにヤートという建物を建てました。こう丸い建物なんですけども、やはりこう丸い方がこうエネルギーが集まってきやすいんですね。なのでこう中心にこうエネルギーが集まって、そこの中にいるだけでもこう癒される場所というものを作りました。 And then why? Because my job, our job is to help people. Volcano clear, waterfall clear, up, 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 more, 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 more power. With peace. No worry. No worry. It's okay. No worry. Okay. Okay. Fun, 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 fun. Fun, fun, fun. Everything's okay. And that seed goes in the heart. Beautiful. Hello, peace. Hello, pleasure. Together, love. More, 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 more. Beautiful. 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 Bright. More, more, more light. Angel light. Angel light. Yes, bring it down. Strong. Animal. Fun, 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 fun. It's okay. It's okay. Let go, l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 et go. More, please. Woo! Ha! Ha! Woo! Ha! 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 Breath of God. Ha! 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 Hawaii. Ha! Breath. First, though, bring in volcano pleasure. Bring down angel light peace. ですね、呼吸をするときにせっかくこうハワイ島にいるので、こう火山のね、エネルギーを大地のチャクラからしっかりと持ってくる、下から上に持ってくる。で、エンジェルライト、宇宙のエネルギーですね。それを滝のように頭のてっぺん、第7のチャクラから、下に下ろしてきて、こう上と下のエネルギーをどんどんチャクラをねきれいにすることでこう大きくするともっともっとパワフルになります。So that's what we do, and that's Lomi Lomi. That's hula same. You, air, me, earth. Same. No. Yay! We have fun. See? Yes. So volcano, and other people might say yes, no, yes, no. Yeah. I know. Mother, father, love. I don't care. Amos thinks. I know. Amazing. More please, more please. And again, Lomi, Lomi, hula, Lomi, same. And so when I bring that, then what I say, breath of God, more. When I look,
I see that. Wow, amazing, beautiful. And I feel that. なんか結構たくさん喋ってるんですけど、質問にちゃんと最初はこうやってね止めてたんですけど、バーって話しちゃうんでね、ちょっと通訳の方が大変になってきますけど。So 通訳してないから。I don't know what to say. You don't have to. わかる。 They see it, right? まあまあ、 They フ feel ラ it. のね先生ですからね、かずみ先生はこうまあエアーでエネルギーをね流します。でロミロミやってますけども、ロミロミは地球のアースエネルギーでやってます。どちらも同じですね。きちんとエネルギーを通して、それでまあ踊りながらロミロミをするじゃないけど、こうエネルギーを流していくっていうのは本当にハワイからね始まったものということで、どちらも同じなので、こういいエネルギーをね取りたい方、ぜひねフラを見ていただいたり、ロミロミを受けていただいたりするといいですね。So, do you want more power? Yes? Of course. Good カメ job. ラマンにも聞いてますけども。So breathe. Do you want more peace? No worry. Do you want more pleasure? Yes? 自分がこう何が欲しいかっていうのもやっぱりクリアにしていかないといけないので、もっとプレジャーですね、こう喜びのものを欲しいのか、それともまあピース、こう平穏な心が欲しいのか、そういうものをちょっと忙しい日本ではね毎日であるかもしれないんですけども、ちょっと一回立ち止まって自分はこう何が欲しいのかで、もしそれがあったとしたらもっともっと欲しいし、それをもっとクリアにしたかったらもっと平穏な気持ちをね持つようにしたり、あと呼吸をすごく大切にしていただくといいと思います。So if you want more, clear, clean, but the easiest, best way, come to Hawaii, come to the center of the world, come to Big Island, and feel that energy with hua and lomi lomi, and we can, see? Amazing! Wow! Amazing! Wow! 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 ですね。ぜひハワイ島に来てくださいということです。ゴリラになってますけど。Fun. いいんですか、これでなんか。オッケー、オッケー、グッジョー。オッケー。Any other questions? まあ大丈夫です。はい。オッケー。なんかもうさ、最初はさ、こうやってたんだけどさ、もう全然止まんないから。大丈夫。テロップでクエスチョン流しますから。So simple. Why? Have fun. Why? Enjoy. Enjoy beautiful body. Thank you, beautiful body. Thank you, Mother Earth. Thank you, Father Sky. Thank you, beautiful daughters. Thank you, beautiful mother. そうですね。せっかく私たちこういうね体を持って生まれてきてるので、やはり毎朝起きたらもうありがとうっていう気持ちで始まっていくといいですね。ってこう今ね自然の風が吹いてきましたけども、そういう風もねありがとうと、あとsee? Said yes. Yeah, like last night. Oh, boom! Zoom! Woo! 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 私たちが話していることがこう正しいっていうのをね、こう風が今応援してくれたじゃないですか。なんかそういうこうサインを見逃さないといいと思う。今ね鳩もすごい鳴いていたり、いろいろなねネイチャーを楽しんでいただけるといいかなと思います。Nature, spirit, like people, the plants, the more you appreciate, thank you, the more they give back. そうですね。私もここでいろいろね植物とか育ててるんですけど、やはり
通にただお水をやるだけではなくて、ありがとうって言いながら大きくなってるねとか、ありがたくいただきますっていうことをきちんと言いながら育ててると、また全然こう成長が違うし、食べた時美味しかったですよね。すごい美味しかったです。野菜もね、そういうふうに変わっていくので、ちょっと皆さんも今から、はい、変えてみてはいかがでしょうか。That's when you come Big Island, come to Angel Landing. Herbal garden tea, vegetables. We feed you amazing energy and exercise and hula and lomi lomi, so you can have more power, peace, pleasure. We can help clear, clean, more, appreciate, love. で、私たちの方はね、こうロミロミでこうブロックもね綺麗にしていくので、もっともっとこういいエネルギーを感じられてくると思います。Kona coffee, very good. love. そうですね、ハワイのエネルギーですからね、こんなコーヒーもね。Thank you. ありがとうございました。Thank you. Come to Hawaii, come to Big Island, hula, lomi, together, love. はい、じゃあネイチャーケアの、トム先生とまゆみさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。また来てください。アロハ。Cut!